Salam sejahtera, sehat selalu, murah rezeki. Nah, ini dia abang-abangku. Saya lagi poles red tomato atau red Carnelian Chalcedony, lokality Batu Raja. Nah, ini dia. Baru saya selesai finishing menggunakan amplas 800 dan 1000. Jika abang-abangku berminat, langsung aja di bawah ini. Nah, ini untuk perbandingannya ya. Warnanya merah atau coklat reddish. Sangat layak untuk koleksi. Terima kasih. Sehat selalu, murah rezeki.